Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Malaysiar mazé becá becá añárar Rohingya báiyain bóinain ókkol no Ingirazi zane, no Molai zuban fori liki zane. Toi endilla báiyain ókkolor bútore becá beci Rohingya báiyain ókkol bóinain ókkol añárar hañsé fonná fori baade alhamdulillah aziya kamiyab óiye de becá beci asé. Toi añár hañsé endilla personal beci báiyain bóinain ókkole contact gorí aiyé de asé hámica, mani group or mazé cámil óiyore kessú elóm cíkibolla bóliyore, lekin mazé mazé gola no za. Toi ya 2025 or bosóror cúru loiyore noya fuain ókkol, bóinain ókkol, báiyain ókkol dahála gorá zaibo group ot. Toi onora zetará gólibolla soódde asé, ítarare añí contact number ó diyum, onora WhatsApp ottu contact óiyore aái faribá. Toi hás goríyore báiyain ókkol ehón digital zomana, ze maincóttu elóm nái, ítalla kessú nái, baçí mazé hoitó sailé, buijjó né? Ar añárar koumor bútore especially ze maincóttu elóm nái de asé, íbare beelómi dhoilla boroilla hoiyóre becá beci maincé ínca goré de asé. Te étalla bóliyore onora ze ziyót asó, hálot asó, zoolot asó, farat asó, ziyót asó, yíyot tákiyore mobailor uore incállah fonná foriyore kamiyab ói faribá. Buijjó né? Añárar hañsé 2020 ttú dóra fonná fori foriyore aziya 2025 foijjonto kamiyab óiye de endilla beci báiyain bóinain ókkol asé. Buijjó niya? Te incállah onoráre añí muúmikká hotá hoibar age onorár muúntu ekkán añí habos diyum de dekón niya. Te habos hánor mazé kessú leká teká asé, inor babote onoráre añí zanaiyum. Te hás gorí báiyain ókkol ziyán habos di de asé, habos yíanor mazé leká beci asé, añí onoráre fottí ekkán hoidde hoilé video beci lamba óibo. Te entú sai saiyore hokkán word cíkaiyum onoráre añí. Toi bekkún no hoiyum buijjó né, bekkún hoilé lamba óibo. Zoruri mikká onoráttu laibo de endilla mikká hokkán añí word cíkai habos yíanottú age. Foila cúruttu óilde bertepuk tangan. Yáto tepuk tangan en hoi fare. Buijjó né? Bertepuk tangan yáto tepuk tangan en hoóde háte tali mari dibo añára uá, íbare hoibó de. Buijjó né? Yar baade añára borki bái di uá mas sai di, íbare Molai zubanot ki hoibó hoilé memancing ikan yáto mancing ikan en hoi fare. Buijjó né? Yar baade añára ziín niki endilla gas bái de asé uá, gas bái de gasór uore uçí dibo gula gala siribolla bóli. Íbare Molai zubanot ki hoibó hoilé memanjat pokok en hoi fare, yáto manjat pokok en hoi fare. Buijjó niya? Yar baade añára, añárar górot bíçat zaga baza mazé kéro geira, zoolo geira fuçe. Íinore añára ki gorí? Áñri áñri félai de félai. Buijjó né? Áñri de íbare ki hoibó hoilé Molai zubanor mazé mencabut rumput en hoibó. Buijjó niya? Yáto cabut rumput en hoi fare. Buijjó né? Yar baade añárar cíta mari dibo, cíta matár sulore, dhekká cíta, dhoilla boroilla cíta, dhuwe uwe dhoilla boroilla gorí matár sul no mari añsuri niya. Íbare ki hoibó hoilé mengikat rambut en hoibó. Buijjó né? Mengikat rambut. Yáto sikat rambut en hoó maincé kessúye. Buijjó niya? Yar baade añára dhat dholi de íbare ki hoibó? Añárar Arkanor mazé ende maincé boóut dhoilla goríyore dhat dhole, kessúye burus loi dhole, kessúye añra loi dhole, ar kessúye miswak goré de asé. Endilla ze honó kisimor dhat dholare hoibó de Molai zubanor mazé menggosok gigi yáto gosok gigi en hoi fare. Buijjó né? Yar baade maincór duaror mazé zaiyóre añára thukku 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 thuk thuk baijjai dibo. Maincé góror bútore manúic tanúic tákile mesal toror uore. Malaysiar mazé dóro, "Assalamu alaikum" hoiyóre duaror mazé thuk thuk baijja mari dibo, bari mari diye oloiyóre. Íbare ki hoibó en hoddé hoilé mengetuk pintu en hoibó. Buijjó né? Mengetuk pintu. Buijjó né? Duar baijjon. Yar baade radio fúni, gana fúni, yáto waz fúni, ze honó kisimor fúni. Buijjó né? Waniyan fúni de ínore mendengar radio, mesal toror uore mendengar radio en hoilé radio fúnon. Buijjó niya? Yáto mendengar mani lagu en hoilé gana fúnon. Ziyán mani sirif dengar yáto mendengar mani fúnon. Buijjó niya? Yáto dengar en hoi fare uá. Toi yar baade mani ze honó kisim añára fori de, Kuran Córif fori, siyara fori, buk fori, ze honó kisimor fori, íbare membaca buku en hoibó. Yáto buk foron en hoilé membaca buku, yáto baca buku en hoi fare. Buk foron ze honó kisimor uggúa kitab ore foron. Yani fore de íbare membaca yáto baca en hoibó, uggúa boi forok, kitab forok, buk fore de en hoilé íbare membaca buku en hoibó, yáto hóbor forer, buijjó niya, news fore de uá, newspaper, membaca berita en hoi fare, buijjó niya. Taher yar baade endilla añára gór kusai, uçán kusai, rasta kusai, kusai de uá, sáta uta furoin loiyóre, jáñça loiyóre, íbare ki hoibó hoilé menyapu sampah. Menyapu sampah hoóde sáta kuson ze honó kisimor endilla hoóde eriya, buijjó né? Yar baade añára eçe gas gusala, sara, tara, yar baade totor hari dhoilla bodhoilla waniyan lagai de uá. Gas gusala lagai de íbare ki hoibó hoilé menanam pokok en hoibó, yáto tanam pokok en hoi fare. Buijjó niya? Toi yar bade báiyain ókkol aró beci asé, onoráre añí eçé bekkún no hoi, fata ibár mazé asé de iín hokkán añára to daily use hoó de endilla word cíkai de. Toi iín zetará niki group ot asé de asé, ítara sáf gorí bála gorí óre incállah, macállah fori fare. Buijjó niya? Te onorá zodi zainto sóddon hoilé túra gorí óre Ingirazi ar túra gorí óre Molai zuban, yáni ar zonor muhtáj ówa no foré de, buijjó niya? Nizottú daily solasol goitté, honó uggwá maincé tuáñre ekkán habos diyé, leká diyé, yían fori óre tuñí ar zonoré buzái faro de endilla túra gorí elóm zainto sóddon hoilé onorá incállah contact gorí óre aái faribá. Onoráre añí nombor dim last ottu. Te yar bade aró ekkán hotá zoruri añí buzái didde ki, kessú corot asé, luma fonná no foré de endilla fuain ówa foribó, maiyafuain ó faribó, morotfuain ó faribó. Kiyólla luma no foré de hoidde, fonná cúruttu ABC ttu dóra solibó de hétolla bóli óre noya group. Ziín niki furana asé de asé, ítara beci uore giyé goi. Te ibá noya gorí be luma no foré de ítaralla bóli óre añí moka didde, buijjó niya? Foijjé de endilla ódde no hoilé ítaralla boring laibo hétolla bóli añí luma no foré de yíanolla hoidde, ítararé hoidde. Ar dui lombor mazé sesse Malaysiar mazé asé de mocin óibo de oinno decór manúic no. Ar fonná zibá asé de asé íba foribólla bóli óre tuáñrattú kessú arang ó zaibo, arang mani internet zaibo, mobailottú kessú time zaibo, buijjó né? Endilla ariya. Toi yar bade báiyain ókkol, incállah onorá contact gorí óre WhatsApp or nombor dim de, entu contact gorí zaiba, zai bade hába sáf añí fonná cíkibolla, elóm cíkibolla bóli óre tuáñr hañsé mani dahá lagaibolla bóli óre aiccí de en hoiyóre hotá diba, buijjó né? Kessú maincé hi de, assalamu alaikum de, sticker uggwá de, íin añí fúni óre juab no di, saiyóre saiyó, monot rakíyo, buijjó né? Toi yar bade báiyain ókkol onorár motto añí mobile or nombor diyum, contact nombor, ibá óilde Thailand or nombor, buijjó né? Malaysia no, añí Malaysia nombor no didde kiyólla, call gorí gorí matá há de yíanolla bóli. Toi nombor zibá asé íba óilde +66962248. Yar bade last ottu tinnúa huruf dahá no za fán gorí diyé añí, tinnúa huruf íin óilde 771. Buijjó niya? Íin bekkúnoré lekíle WhatsApp or mazé automatic aibó, buijjó niya? Yar bade onorá contact gorí óre aibá, aái bade hotá diba no, message dódden hoilé hi, hello, assalamu alaikum, íin añí honókiyóre juab no di kiyólla. Házar házar maincé, cót cót maincé hotá diyóre aiyé. Hás gorí añár nombor añí no di honókiyóre, atikká utikká di de. Te yá, yó báiyain ókkol, onoráttu hotá yían monot raká foribó de ki, aziya February macór 22 tarík, mani aziyattú dóra dóri óre goni goni dui sátta anik manúic luwa zaibo dahála, yar bade bondó ói zaibo goi. Muúntu Allah basai rakíle abbar ek bosór bade luwa zaibo de noya dahála, buijjó né? Ji, acá gorí buzí faijjó, faille video share goríba onorá. Te zetará luma fonná no foré de asé, ítaralla moka. Hás gorí añár hañsé personal beci beci manúic ókkole hotá, mani request gorí aiyé de dahá za, añí honíkkáre group ot no loi, mazé maijja de hétolla bóli. Maincé uggwá hodún mazé maijja zodi group ot gulile bara doriyat foijjé fán ói zaibo goi, no aga buzé, no gujja buzé hétolla. Toi goilto mone hoilé yá cúruttu dóra guli óre aibá. Yar bade onorá honókiye zodi buzí no faro den hoilé personal WhatsApp ottu fusár gorí aái faribá, incállah añí hába niyom sáf gorí óre onoráre buzái diyum, buijjó niya? Fonná hondilla gorí foribó de, kengén foribó de, hon time ot foribó de, buijjó né? Ziyán sual foida gorí onoráttu, buijjó né?